Tuñí Malaysiar mazé asó en hoilé hondilla gorí UNHCR card olla apply goríba de, endilla uggwá video loiyóre onorar muúntu aiccí. Zane de bái inde zano, no zane de bái indilla bicí házot óibo. Tuñí video re no taniyóre cúruttu last foijjonto saiyó en hoilé buzí faribá, apply gorí faribá. Añí video duwa dine goijjum, aste aste fura detail loiyóre daháiyum, hás goríyóre, example, mesal loiyóre no, uggwá family lla direct apply gorí den nan, sóiyi sóiyi onorare dahái aiccúm. E video solibó de family composition or babote, family r babote, bou, fuain, egana, guccí, hondilla goríyóre tulibá de, hondilla gorí apply goríba de. Accá, video lamba no goijjum, cúru gorí. Fúnore kúli baade Google app asé de, íbar mazé uggwá sip diyum. Yar fore search asé de, yíanot uggwá sip diyum. Tinnúa W likíba, fúça uggwá mariyóre UN likí aiccó en hoilé .org Malaysia yían likí diba, bas kessúttu automatic uçí aibó de asé, yían mazé uggwá sip diba. Eçé kessú no saiba, Contact Refugee Malaysia asé de, yían mazé aiyóre yían uggwá sip diba. Yá uçí aiccé, tuñí uormikká iín kessú no saiba, lamar mazé aizaiba goi, taniyóre tulí félo uormikká. Yían mazé aiccé, "What kind of help would you like?" Tuáñre ki modot gorá foribó de? "Please select an option." Ekkán option basí diya foribó, yá option yían mazé siba maijjí. Eçé tuñí boóuttan dekó, requesting family inclusion, tuñí muthé family r babote bou, fuain, bái tulíbella de, tolla tuñí kessú no saiba, muthé yían sibi diba diya, requesting family inclusion asé de, yían mazé uggwá sip diba. Yar fore next hoiyóre leká asé, sharing or, yíanot uggwá sip diba. Requesting family inclusion form tolottú eçé guri guri leká hodún loiyóre dhákottu uggwá sairkuinna guang asé, yíanot uggwá sip diba, right uçí aibó, ibá zanaiyé de tuñí submit goríba de, yían de asé ki razi asó deri. Yá ekki gorí tulíyum. Are you registered with UNHCR Malaysia? Tuñí UNHCR Malaysia loiyóre tuñí register goijjá asó né? Please choose an option, ekkán option basá foribó tuáñttú. Asó nái, dóro eçé asé. Eçé yes with UNHCR in another country, yes with UNHCR Malaysia, tuñí oinno decór giya loiyóre, kar loi no, añára Malaysia mazé gorí de tolla buliyóre, Malaysiar UN loiyóre así de tolla, yes with UNHCR Malaysia, yían lamar gánor mazé sip diba. Yar fore tuáñr card or babote aiccé, UNHCR group number, dhañr dhañr gorí hala leká de hoódde, yíanor mazé card or nombor diba de, yíanor mazé bicí bicí ar tuáñr han asé de, hanor dhákottu zennúa asé, hanor dháke ennúa diba de. Yá ar ki gorí tulí óile UNHCR individual number, ibá mazé diba de tuáñr cínar tole, fotór tole uggwá asé de nombor ibá diba. Yar fore full name hoiyóre lamattú aiccé, full name or mazé likíba de zar namor mazé, zar list or mazé golaito sór, e girósor nam yían card or mazé zendilla asé endilla gollot no fán gorí lekí diba. Yar tolottú phone number hoiyóre asé, phone number tuáñre maille, call maille lot fa fán sóiyi uwá diba. Age duwá diya foittó, ehón uggwá dile ór. Toi email hoiyóre asé, tuáñttú uggwá email diya foribó, tuáñre message dibó, yían zodi process óiye apply gorí baade email or mazé tuáñre hoi deháibo, tuáñr ki ki faidin beggún aibó. Yar fore lamattú address hoiyóre asé, tuñí hon zaga mazé táko de, tuáñr góror lombor loi rastar lombor loi thíkana sóiyi gorí diba. Yar fore tolottú state hoiyóre asé, please choose a state, tuñí hon district or mazé táko de, na Johor Bahru, Kelantan, Penang, Kuala Lumpur, Selangor, hoçé táko de endilla eçé beggún asé. Tuñí ziyán asó yían sóiyi gorí sibiyoré diba. Number of additional family member to be registered, manúic hozon register goríba de. Yar tolottú guang loiyóre asé, please choose the number, tuñí de asé hozon tulíba de. Yían tulíbella buriyóre, yíanot uggwá eçé hazattú sibi diba. Eçé nombor ókkol asé, ekkuare 10 zon tulí fare fán, añí ekzon tulí de tolla buriyóre ekor mazé de asé añí sip di. Are all family member listed here in Malaysia? Family manúic beggún Malaysia mazé register goijjá niki? Goijjá de zodi ki óile yes. Iín goijjár gín gorá foribó de tolla yes or mazé sip diba. Ar uggwá lamattú, are all family member registered with UNHCR in Malaysia? Family member beggún Malaysia ma register goijjá néki? No, tuñí ekzon háilla táki giyé de íballa goró diya. Toi no mazé diba, yes mazé diyan hoilé option fúrai zaibo. Añí onoráre yes mazé di deháir, ya option fúrai giyói, submit aiccé de deikkó né sharing-or, yíantu ar lon no faibo, durma submit gorí diya foribó, no mazé uggwá fua tulí de tolla buli no mazé di option lami aiccé. Ya family member, tuñí zaré tulíba, bái ók, bou ók, bóin ók, ze honó ekana ucí ók, yá uggwá detail gorí lekíba diya, yá uggwá nam dóra aiccé diya. Dóro añí uggwá fua tulí de, ya fuar nam lekómor. Yá tolottún country of origin, tuáñr sóiyi dec, tuáñr nagi hára dec honnán, asóli dec, yían diba. Eçé beci dec ókkol asé, toi añí Myanmar de tolla, añára Myanmar basi di. Ethnicity, tuñí daste zat honnúa de, eçé zator nam ókkol asé, basiyóre diba. Yá Rohingya de tolla Rohingya di. Religion, tuáñr dórmo, yá eçé tolottú guañ asé de, íbattu uggwá sip diba. Toi tuáñr dórmo ki, ze ze dórmo, e dórmo lekíbo, añára Islam de tolla Islam lekí di, Musulman. Toi gender, maiyafua ne morotfua, yíanor tolottú guañ asé de, eçé uggwá sip diba. Toi morotfua óile male, maiyafua óile female. Toi oinno kessú iín, yían part yían no saiba, morotfua maiyafua buli lekí diba de. Toi ibá maiyafua de tolla buli ere female hoiyóre dilam. Relationship, tuáñr torfóttu ki ódde? Zi ne, fua ne, bóin ne, toi añí uggwá fua, uggwá family lla tulir hísafe zi ódde no. Toi daughter hoiyóre dilam. Yar date of birth, muúne lekí diya foribó, fuar din tarík lekí diya foribó, zormodin. Toi zormodin lekí di, yar tole lamattú aiccé de date of arrival in Malaysia, Malaysia mazé hoóñttu aiccé de. Toi gura fua íbar zormodinor habos ekkán asé de wá, nelaiyó de onora. Yíanor mazé zendilla asé ódode date íba diba de. Yar fore lamattú upload a copy of the photo of family member. Ekkán dase fotó diya foribó, tuáñttú choose file hoiyóre asé lamattú, yían mazé uggwá sip diba. Sip dile tuñí fúñottu loiba, dile tuáñttú fúñor mazé táka foribó, fuar fotó di. Family member has the following documents. Family member íbattú ki document asé de, yían tuáñr lamattú guañ loiyóre sharing-or asé de, yíanottu uggwá sip diba. Toi birth certificate, other document. Other document oinno habos fattor, birth certificate, ibá fua tulí de tolla buliyóre surot barana asé, toi yían mazé birth certificate or mazé sip diba. Eçé ar fotó no magibó tuáñttún, honó fotó nái. Lamattú uggwá add member dekó diya, dui tin zon tákile add member íba mazé sibile yá uggwar option beggún uçí aibó, abbar yá uggwá leká foribó. Consent to the accurate information provided. E ba lamattú yían mazé dhákottú sairkuinna uggwá gura háilla guañ dekór, yíanottu uggwá sip diba. Last fúrai giyói, 100% mazé aigiyói. Onora yían mazé sharing-ot dekór submit. Toi tuñí submit ibár mazé sip dile yá process óibo, uçíboi. Onora dekó submitting, yá lamattú 100% asé, full óiye beggílin. Toi ekkán email aiccé, email yíanor mazé tuáñr detail beggún aái zaiboi. Ótiya só onora eçé detail beggún aái giyói, ekkuwar uggwá fualla tulí de tolla, fua báiyo ekkuwar uçí aiccé. Onora email or mazé deikkó fura detail aiccé de ennan. Age PDF aitó, ehón PDF no aiyé. Toi ekkán dhor asé de, añára age habor rakí faittam, moto moto dahái faittam, honó uggwá department ore, ehón ki daháiyum. Toi zehón PDF zehón no aiyér, tuñí daste uggwá screen video loi laikkó, ar email or mazé aiccé de yíanore ekka gori somali rakíballa kucíc goriba. Tuáñre zodi honó din tuwai aiccé hoilé buzá za de, eçé uggwá time asé, date asé, date híba loiyóre tuáñttú fusár goribo, hon din apply goijjós, hon time ot goijjós de ennan. Acá gorí de video sai bade tuñí buzí faijjó de ennan, bec bec gorí share goríba, follow gorí rakíba. Muúntu bari time mazé incállah ar uggwá video loiyóre aiccúm de, ekala ye hondilla goríyóre noiya website ibár mazé apply goríbo de card olla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.